Restez jusqu'à la fin puisque vous allez voir qu'il y a une petite surprise à la fin. Franchement, salut la moche. Alors, va-t-il me rester un petit peu quand même, hein? Je vais lui mettre salut. Je mets en arrière parce que j'ai trop passé, un peu trop passé là. Non, j'allais commencer à partir de mon délire salut la moche. Alors, va-t-il me répondre? Regarde, il y a un truc. Ah, il m'a répondu. Alors, oh là là, oh là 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 là. Camille, 18 ans, youtubeuse de plus de 800 abonnés, habite près de la Redbox. Ouais, c'est bien. Qu'est-ce que tu veux que je réponde à ça sans déconner? Je sais pas quoi répondre. Non, en vrai, je vais l'appeler. En vrai, je suis sûre que je vais l'appeler. Bah, pas tout de suite, attendez, parce qu'il faut que je m'échauffe et tout. On va lui demander mon avenir, parce que pour le moment, franchement, je le vois dans le trou du cul du monde, mon avenir. Bon, dis plus ça dans le tout. Si tu ne me parles plus, tu n'en auras pas. Il est sérieux, lui? Il est sérieux? T'inquiète pas, je vais te parler, on est en vidéo, là, je vais te faire que te parler de toi. Hein. Ne t'inquiète pas, tu pourras même aller voir ma chaîne. Y a pas de souci. Attends, je lui dis ma chaîne. Bah non, il connaît s'il a dit 800 abonnés. Du coup, je vais lui mettre... Attends, je vais mettre un fake. Bon, dans la logique des choses, il va dire non, tu me prends pour qui? Mais bon, on essaye quand même, on sait jamais. Hein. Ah, il m'a répondu. En vrai, je suis trop contente qu'il me réponde parce que pour la première fois de ma vie, j'ai l'impression de pas me prendre devant. Alors, il m'a mis non, tu veux que je te le prouve? Eh ben, écoute, je t'observe. T'es peut-être dans la cabane de mes moutons, mais bon, je vais mettre oui parce que là, tu veux que je réponde quoi? Qu'est-ce qu'il y a à mettre? D'accord. Ok. Tu sais, j'ai l'impression vraiment de changer de mode de vidéo. Là, j'ai l'impression d'être dans les vidéos que moi-même j'aime pas. Mais mec, elle me rappelle. Allô? Ça, c'est le style de personne qui peut t'arriver dans la vie. Quelqu'un t'appelle, tu dis allô, personne te répond. Oh, je l'appelle, clairement, regardez. Hop, hop, hop. Non, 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 non. Eh, 800 abonnés, si vous abonnez, eh ben ça me réconfortera une fois que je l'aurai appelé parce que clairement, il faut que je l'appelle. Il faut que je l'appelle. Allez-y. Ouais. La nonne a twerké. Pourquoi tu m'envoies ça? Pour te dire que je suis capable de tout. Bah ça mon gars, sans déconner, oui, là il y a la preuve que t'es capable de tout dans la vie. Attendez, là, je vais refaire une petite vidéo. Oui. Et qui se connaissent? J'arrive.